Riada Sadosh. Okay. Make I pick people call. If I pick people call now, una no go see me talk to again. Yes, abi. No be so the live video take be. Thank you. Success big. You say me I no pick person call. I no dey pick anybody call. You just dey call me, dey call me. Wetin una dey call me for? Watch me. You fit receive, no be by doing big boy. Carry beer, beer, put glass for here. Make dem know say you get change. This one na Germany. Everybody own your own money. We know you fit receive. Ṣọlẹ̀ du ẹ lójijì kó dúró standing for steady. Kó gbà pa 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 kó má fòbò so fra fro fro. Can you receive? Ṣé o lè gbà? Ṣé o lè dúró? Ṣé o lè dúró? Una go fit stand? Okay. See am, all of them don go finish. Okay o. Me, I wan end the live video. So far, nobody dey. If una like, make una help me share. If you want me to stay, I need just only 10 people to watch me. If 10 people fit watch me, I go happy. If you like, share the video. If 10 people fit watch me, I go stay here and I go talk to una, I go flow with una. Cash, cash, other guys. Yes, so I'm here. I'm here. I know you are there. I know, I know. I dey see all of una own a day. Four people now. The other one don go. Out of seven people, all of una don waka. Okay now. No be by big boy, no be by big mouth, no be by fine girl. You fit receive. Ṣé wọ́n ti do ẹ rí? They don fuck you, woman. So tey your belle go sweet. You go just dey smile. You go just sit down dey smile. You go dey reason say, God, how wetin you don forget for your life, you begin dey reason am. Another person don join. Una welcome. Please tap your screen. If una no wan tap screen, me I dey tap screen for my second phone. Abeg. So, I dey here. Now I dey tap my screen. Yes, tap your screen. Let's see you. I dey here. Now I dey tap my screen. So, guys, I know you are there. Maradas Do. Okay, eight people is there now. So, for TikTok, they go dey report person video. Me, I don tire for the video wey dem dey report. I don tire o, because e get some kind things wey I wan talk now. Some people dey ask me now, they dey tell me say all the video wey I dey upload, they no dey see am again. TikTok dey delete am. Go check the one wey I talk say I leak sperm now. TikTok don delete am. Go check the other one when I talk say our we wey we fat like this na true, our toto dey comot water water pure pure pure. Yes na, you no go even stress yourself, na to just enter, come outside. TikTok don delete am. And TikTok is just for fun. And who dey follow, make e follow back. TikTok no dey pay money. You can imagine wicked people. Wicked people, they go for you see 2 million, 3 million, they go dey follow you for TikTok for here. Go check that person account for wetin dem dey call am. Go check that person account for Instagram. If e be say na 20 people dey follow am, and 2 million dey go dey follow am for TikTok. Una know say dem go pay that person for Instagram. Why all those million no go Instagram go follow that person? Why una no go Instagram go follow that person? Anyway, I love you guys. Success, success big. I love you so much. Thank you for the love. Thanks, thanks. I appreciate you. Mike Jeremiah, I appreciate you. The Mike Jeremiah again. I can see you guys all here. Thank you. God bless you. Because I just say me I use this one for the first time. Let's see what will happen tomorrow. I'm coming with my this thing tomorrow. So if TikTok wan block this account, make dem block am, because I dey come with everything tomorrow. We need to do an example. I will show you how you go take carry woman breast, how you go take suck am. If you wan suck it down, dem no dey use teeth take dey bite down. Na tongue and lips you go use am do am like this. Shey you understand? I dey come tomorrow. If una like, make una no watch me. If una like, make una watch me. I go still talk put for TikTok today. If TikTok still like, make e delete am, make e block me. Na una know. So you can call me now. Yes, hi dear. You are welcome. Olarinmu Dapo. Oh, Olori Amuda, Olori Amuda Pay. Thank you very much. Who want to call me can call me now. Let me pick call. I need just only nine people and I'm seeing eight people here or seven sef, because na me, na my second phone I take dey watch myself for here. So na im make us be eight. I need just only nine. If I can see 9 to 10 people, you are going to enjoy me. Na such such things o, my sister. You na brother or na sister? Na sister you be. Yes o, success big. Na such such things o. Na to just, you understand, everybody get im own this thing. Maybe na im make dem dey follow me, go dey unfollow me back. I no know. They will follow me just now, just now. They still go unfollow. Una no know before. I just dey ask. Shey una no know the kind person wey una dey follow? Why una come dey follow me before at the first place? You follow me later, you come still go unfollow me for wetin? Eh? Maybe I no know why they dey do like that. Maybe na because of say na wetin I dey talk. Na im make dem go back go dey unfollow me. I no know. Abeg, na every day I dey check who dey follow me and who me dey follow. My love is here. You see that your chest wey you just open, wey you wear red. You no dey wear cloth. No, see na me get all those things. Abeg o. Hey, suffer, go wear cloth and change that DP. Change the DP. Success big na so. I dey o. King Lucas. Hey, this name sef na elele. The name dey worry me. King Lucas. How far? I dey, I dey, I dey. Abeg share the live video and tap your screen. Tap your screen now. Share the live video, tap your screen, and let's see more people. Abeg, who I dey follow? Make you follow me back o. If you try go unfollow me, I go unfollow you immediately. I no go even only unfollow you, na block I go block you. Na so. I no go even unfollow you, I go just block you. So who I dey follow? Make if my neighbor dey vex, eh? Because they no dey do TikTok. As they dey see me say I dey do TikTok like this, they go dey vex. Headache just dey worry them. Hey, hey, hey. I no dey comot for this kitchen o. She see me say I dey do something, she wan come cook. I no dey comot. We will fight today. I will end this live video now. We will fight for here today. Never see anything. Guys, welcome. Cash, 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 guys. Oya na, una tap una screen na. Tap your screen. Show me some love. Thanks for coming. Thanks for joining. Thank you very much. I can see guys. I can see people are joining. Thank you. Abeg, if I follow you, if you follow me, no go unfollow me o. You go enjoy me o. Unto be say now I still dey busy. Please share. I've shared it, babe. Thank you very much. I can see you have shared. Please share the live video. God bless you. Please share, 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 share. Share, share, share it, eh? Success big. I dey follow you. I no sure say you be my friend o. You no even be my friend. Oya, follow me now. Follow me, make I follow you back now. This one wey you dey share video, wey you dey like. How far, guys? Una welcome. Una wey newly join, I dey greet una. My name is King Lucas. Okay, King Lucas, how are you? How is everything? Hope there is no problem. If the neighbor come now, I go go step. I no dey end this live video now. I'm still enjoying you guys. You know say get where you go dey wey be say pepper body no go dey. They dey do my pepper body for TikTok. They still dey do am for inside house because I too fine. How you go take see big girl and lovely babe like this? You go say you no go envy am. Heaviness wan kill them. Hey, abeg o, I don bring my market come outside. I no know whether make I kukuma lose the button sef. Make I lose the rope. Abeg, make I lose am. Kí ló fi ń ṣèyàn? You no get wetin e take dey do person. Hey, TikTok, no come go block this account. Make I maintain and make I respect myself. I bin wan bring everything down. Wetin dem do me yesterday? All my nipple na im just dey pepper me for here. Girls, no be by makeup, no be by fine, no be by do hair like this o. You fit stand, you fit withstand it. Can you withstand it? Can you? Ṣé o lè dúró tó bá rí? Ṣé ò ní wò tán? Ṣé ò ní sáré kàbàkàbà? Ṣé ẹ ní sáré kàbàkàbà? Ṣé ẹ lè dúró? This oga wey I dey see him head for up so, who you be? You no even dey comment, you no even dey talk anything. You are fine, dear. Thank you. I know you are fine. I go leave them now. If you come, you wan cook for kitchen, I go go step. I'll carry my chair, go step, go enjoy myself for there. Na wahala make come still push me comot for that side. Na there you go see my red eye. So for Germany, mind your business. They dey pay everybody. Everybody get money. So shakara too much. Hey, shakara too much. You get one of my friend wey dey ask me say money wey government dey pay me, whether I dey give my guy. Why I no go give am? Hey, person go dey work for morning till night. I no go give am. I pray man no give am. Can withstand. You can withstand it. Na lie, joor, go sit down. They don fuck wey your toto go dey mess. Pra, pro, pra, pra. Only your toto, only your body. Go hear the wetin you go fit withstand. You dey lie, go sit down. Success Big, no make me laugh. No just make me vex now. Well done, no. Why now? Who dey call me? Wetin make una dey call me when I dey live? Why you dey call me now? You don sleep, wake up. This guy, you know me now, you comot for here. The one wey you do since yesterday never do you. Beg. Good afternoon, oh, my oga, though, because you speak Yoruba. Yes, I speak Yoruba, my sister. Success Big, my love, you are still here. Thank you very much. Thank you. Any day wey una wan do live video, una tag me, I go sit down with una. Je, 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 je. Catch me up, guys. I'm catching you up. Oh. No mind my friend. Na him dey call me. Oh. He just dey call me for the two. Ah. So tomorrow I dey come. I dey come with my cucumber and yellow lemon. Make I tell you the work wey dey do. May I tell you. Tap your screen, guys. I never see anybody tapping screen. Yes, so there's a lot of things like that. Cucumber now, I'll tell you how you go take use am. Then yellow lemon, I'll tell you how you go take use am. Wey be say your body no go dey smell. And man, news don reach my side. Wetin una dey do, I no like am. News don still reach my side. Say some of una go wear one boxer 3 days, carry body go give woman, make e lick am, make e put am for mouth. E no dey possible. Even though una no dey come, wetin dey come out for our body, e no dey come out for una body. But here, like this, e dey dirty. Una go comot the boxer, una go wash am. Shey you understand? Shey wetin? Say wetin? Okay, now I dey talk so. I be Yoruba o. Vicky, welcome. Who tell you say na lie? That one no be lie. I dey tell you the truth. I dey tell you the truth. Man, news don reach my side. As una use teeth take cut one girl nipple for wetin dem call this place wey dem call me when I put am for my video for TikTok. Na so another news don still reach my side now. Say man with one boxer. Una come carry body come outside. The one wey get long body, the one wey get short body, una wan put am for our mouth, make we dey lick am. Abeg, una no give us poison, e no good. Even though all the odor wey dey for the side of the trouser, we dey perceive am, you try to wash the trouser first. Wash your body, clean am. You clean am finish, because I no fit dey talk to girls. Most of our girls don open eye. We don civilize so tey we know wetin dey go on. We fit sit down like this for public, open our body, e no dey smell. We know how we take dey wash am. E get different kind of things wey I dey take dey wash my body. I dey use Intimo, I dey buy am for Rossmann. I dey use wetin dey write, dey write the Germany, I don forget. I dey buy am for Lidl, Lidl. E no get wetin I no take dey wash. Some of my friends say, ah, ah, no use soap wash body o, because they say e dey eat womb. Na lie. Na lie. No use ordinary water wash body, you wey you be woman, e go dey smell. No dey use ordinary water. How can someone wear one boxer more than one day? Yes, so e dey happen, my brother. You just dey come. You no be baby now. Yes, some people go wear one trouser for good 3 days. They use am piss, and if they piss finish, you know say that mouth wey sperm for dey come out, you need to dust am, use water wash am before you put am back for that trouser. And the trouser must dey neat. That kind man now, after 3, 4 days, if he bring him body, I go put am for mouth. E no go smell. No be say you your piss finish now. You piss finish now, you just see chook am for boxer, you come dey bring am come for my mouth. You wan kill me ni? Sister Vicky, I no understand this thing because today na my live video. I just dey see you say you dey tag Oloriola. You dey, okay, abi you dey follow them? Ah, I no know. Hey, this TikTok na wow. No be small thing I dey do for this app o. No be small thing. Which one come be Oloriola? Kinikan, kinikan, kira, kira. You dey follow them? My sister Vicky, you are welcome. Follow them o. Shey you understand? So woman now, we don too open eye, so tey we know wetin dey go on, we know what's up. We know what's up. We know how to dey wash our body. Our body no dey smell. We no get body wey dey smell. And if you are see a woman, you dey outside there, your body dey smell, you no fit open leg. Shame on you. I remember when I dey Africa that time, wey be say if I wan go weave my hair for Ikeja, I wan go fix my nails and eyelashes. If I sit down for their front like this, they open body like this, the thing go just smell come. Aye! All those àwọn ìyá aláta, àwọn sisi Èkó yẹn. Na cloth I go take cover my nose till I go comot for there. Everywhere we dey woz. We grow now. Yes, my sister, we don grow up. Na true talk o, my brother. Everybody don grow up now. We don civilize. Yes, my love. Yes, when we catch you, we also grow in the course of it. Yes. You say, "Omo, you fine, my brother. No be small thing." I dey receive na. Why I no go fine? I dey receive steady. Hey, no be by fine like this o. You fit receive. You fit give woman. You no go stop. You go just rush am ta, ta, ta. You no go tire. You go fit. Good afternoon, my sister. You are welcome. Lucy John. You are welcome, my sister. Good afternoon, everyone. You're welcome. Show us the day. Which day? Who dey laugh so? It is a sensible Solomon. My brother, no be lie now. No be by fine like this o. You fit receive, you wey you be man. I no dey accept call, my brother. I'll call you back, just 1 minute. I go allow una make una call me. Make I first talk to my people first. Make I first talk to my lovely ones. The most important thing be say you fit receive. Oh God, I remember if I go do my hair for Ikeja, na so their toto go dey smell, enter my nose, everywhere go just dirty. And I go do nails, I go do Brazilian, all those Brazilian wey dem dey put rollers, I go do am. My sister, I go wan vomit. Na so dem go dey order rice, elewe, dem go chop that one, order this one, chop that one. Toto, their shop big, draw tattoo for their body, and the body dey smell come out. My sister, if you are among them wey your body still dey smell, your kpeku still dey smell, go and learn how to wash. Go and buy Intimo. Aye, I go buy the thing tomorrow. I go put am, hold am like una go see. Use Intimo. Only your pint. If man perceive am, he go wan kill himself. Only your pint. If men perceive am, if you use Intimo wash your toto, you no go lie lie see one odor. You no go lie lie see one odor for your body. If you be person wey dey wear G-string, before you wash your body, you just put the soap. E just be like the thing dey gum. E be like akamu, abi na tabi, wetin dem dey call this thing. You first put am for your hand, roll am, roll am, come use am inside. Wash your intestine, wash your womb, come outside. Use water rinse am. That one no dey chop womb. Na soap wey dem take dey wash hair, wey dem write shampoo, wey una take dey wash body, na dey make body dey smell. Go and look for Intimo. I'll buy am tomorrow if I go. If I take my children go school tomorrow, I'll buy am. Use am wash body, abeg. If e dey smell, e no good o. E just be like meat wey don rotty. Na we woman me I dey talk to. Dem men themselves, una piss finish and urinate finish, make una use, make sure say if water no dey, dey carry wiper all the time. Use am dey clean the tubes. E no good. E no good. Those kind of woman na we dey call alata for Lagos. I tell you, na you, na you be alata o. My sister, thank you very much. You are very right. I'm right o. You see, 11 people now don turn to 10 people. Where una go? Una go fit share this live video for me. I never see anybody share am. I never even see anybody tap screen. But no wahala, I go soon comot. Make I come dey go now. Since una no wan come, okay, 11. Una no just even wan tap the screen, 12. Abeg, make una share, share, share. Shey you understand? E no good make woman body dey smell. You have to be clean, nice up every time. And some people now dey outside there now, wey be say dem go fresh fine like this. Dem go fresh fine like this. If dem just open cloth for inside your room, my brother, you go flit that room with perfume. You go use am clean everywhere. I get one boyfriend that time when I dey Nigeria. The guy like me. The guy na Calabar. Na him teach me how to make love. The guy na Calabar. That time I dey for Abuja. I dey for Wuse 2 for Abuja. I dey do Etisalat promo that time. That was 1997, 1999, 1998. Whether na 1997 or 1998. This guy, he go tell you say, no go there o. Yes na, dem full my area for Lagos. I dey tell you, my brother, if dem comot cloth, only armpit, just comot armpit, dem go carry better breast, carry better nyash, but everywhere go dirty, e go be like ovoko ovoko. E go dey. I say if I go do hair for Lagos, and that girl sabi do nails, sabi do eyelashes, sabi do me. That time dem no dey make up. Na me do this makeup this morning now. That time dem no dey use money dey do makeup. That time you just pancake your face, e don finish. Just do your nails, do your hair. And that girl sabi do everything. If I go there, like if you just sit down for my, I dey like maybe say na im girls wey dem dey learn work for im hand. Na im dey do my hair, my eyelash. If you just sit down, the thing with jeans wey she wear, the thing go just smell come piam. My God, so woman dirty sha. Abeg go sit down, you don still start. Men no dirty. Una wey una dey wear one boxer. Only one boxers for 3 days. Una wey una dey wear one boxers for 3 days nko, una no dirty. So what are you saying? Wetin you dey tell me? Men sef still dey dirty. Good connection. Men still dey dirty. Na so. So now, guys, I have to go. E be like say I don spend 20 minutes. So make I go. Who wan call, make e call now. Make I receive the call, make I comot. Abi o, ask me any question wey you wan ask me, because I dey come tomorrow with my intimo. I wan base on cleaning tomorrow for my TikTok. Base on cleaning. Clean your body. Clean your body wey you be man. Clean your body. Ọ̀rẹ́ mi tún ti padà wá ṣe bó ti lọ tẹ́lẹ̀. Clean your body. Man, clean your body. Woman, clean your body. Yes o. Who wan call, make e call. Say nobody dey call. Make I end the live video now. Yes, men dey dirty, but e no dey smell like woman. That Calabar boy, e dirty, eh? E get mouth odour, e get armpit odour, e get everything odour. Odour full im hand with im keke napep wey dey drive up and down. And I still dey follow am for nyash, because you know why? E teach me work. And the work now, na I sabi today so. Yes. No go play with Calabari o. He go tell you say me na Calabari I be o. No go play with Calabari o. The other one wey I come still meet for Port Harcourt. Hey, that one na be Odukwe. The boy na, abeg, I no be say I dey insult boy. I say make I ask you say, my brother, thank you. Abi na sister, no be fight you carry come. I say make I ask you say money wey dem dey give you, you dey give your guy? I say, ah, you be man, okay, welcome my brother, God bless you. Why you go dey ask me that kind thing? Okay, person go bend down from morning till night, so tey e go do am, mess go dey come out for im nyash. So I no go come give am. Ah ah, una stingy sha. Me, I no stingy like that o. Ah ah, carry dem children go garden, carry all of dem waka, go dey play around. Abeg, I no go give am. As the money dey come like that, na him dey carry plastic go withdraw. Carry your own, make I carry my own. Na so life be. That one na my own giveaway. I no sabi do giveaway for anywhere. Na him be my giveaway. E get, I no wan dey talk much. Abeg, because if I say make I dey talk am too much, na be dem no come go dey reason me. Some people dey now, na to screenshot all this thing wey I dey talk, carry am go put am for one place. So, my lovely people, happy Sunday, my love. Same to you o. I have to go now. I love you guys. So make I do small talk for TikTok before I go meet who call me. Oh, as I say I have to go, this one don comot. Okay, remain eight people. Ah, all of una just dey run dey go. I dey come back tomorrow. I dey come back with cucumber. Cucumber. Yes, hi dear. Yes, oh, my love. Love you too, dear. Thank you very much. Hi dear, you are welcome. Billy Sam Rumi. Ẹ káàbọ̀, ẹ̀yin tẹ́ jẹ́ tèmi, tẹ́ jẹ́ Yorùbá. Ọ̀rẹ́ mi, thank you. O ṣáà dúró tì mí látàárọ̀. Mo ṣáà rórí ẹ, orí ẹ ní kúlúmbù yóò lọ. Ọ̀rẹ́ mi, thank you very much o. Thank you very much o. It's not easy. Congratulations to you. I'm coming. I dey come your house, come eat rice for Easter. Mo ń bọ̀ wá jẹ Easter. Before Germany go look you, look you, look you, dash you documents. E no easy, my friend. I dey come your house, come chop rice. Success Big. I dey come o. Tomorrow I dey come back with my cucumber, with my cucumber o. With my cucumber and yellow lime. I go tell una the work wey that one dey do. Because we Yoruba, I no know whether una don still understand am. For Yoruba land, e get wetin dem dey call n tí ò kì í jẹ́ kóbò rùn, and n tó máa ń jẹ́ kóbò fún pọ̀, tọkùnrin bá ń do yín. I no know whether TikTok òun lò ṣì, whether they go understand the Yoruba when I speak. N tí ò ń jẹ́ kóbò rùn àti nǹkan tí ò kì í jẹ́ kó jẹ́ pé tó bá ti ń do yín, òbò yín máa fún pọ̀. I no wan speak English for that one. You have big cucumber. Destiny, which be big cucumber? Who dey tell you say you, who dey ask you cucumber wey you get? Bring am come now. Abeg, show us make we see am. Yes o, show us make we see am. So tomorrow I dey come. I dey come with my cucumber and yellow lemon. Make I tell you the work wey e dey do. Make I tell you. Tap your screen, guys. I never see anybody tapping screen. Yes, so there's a lot of things like that. Cucumber now, I'll tell you how you go take use am. Then yellow lemon, I'll tell you how you go take use am wey be say your body no go dey smell. And man, news don reach my side. Wetin una dey do, I no like am. News don still reach my side say some of una go wear one boxer 3 days, carry body go give woman make e lick am, make e put am for mouth. E no dey possible. Even though una no dey comot, wetin dey come out for our body, e no dey come out for una body, but here like this, e dey dirty. Una comot the boxer, una wash am. Shey you understand? Shey wetin? Say wetin? Okay, now I dey talk so. I be Yoruba o. Vicky, welcome. Who tell you say na lie? That one no be lie. I dey tell you the truth. I dey tell you the truth. Man, news don reach my side. As una use teeth take cut one girl nipple for wetin dem call this place wey dem call me when I put am for my video for TikTok. Na so another news don still reach my side now say man with one boxer. Una come carry body come outside. The one wey get long body, the one wey get short body, una wan put am for our mouth, make we dey lick am. Abeg, una no give us poison, e no good. Even though all the odour wey dey for the side of the trouser we dey perceive am, you try to wash the trouser first. Wash your body, clean am. You clean am finish, because I no fit dey talk to girls. Most of our girls don open eye. We don civilize sotey we know wetin dey go on. We fit sit down like this for public, open our body, e no dey smell. We know how we take dey wash am. E get different kind of things wey I dey take dey wash my body. I dey use Intimo, I dey buy am for Rossmann. I dey use wetin dey write the Germany, I don forget. I dey buy am for Lidl. E no get wetin I no take dey wash. Some of my friends say, "Ah ah, no use soap wash body o, because they say e dey eat womb." Na lie. Na lie. No use ordinary water wash body, you wey you be woman, e go dey smell. No dey use ordinary water. How can someone wear one boxer more than one day? Yes, so e dey happen, my brother. You just dey come. You no be baby now. Yes, some people go wear one trouser for good 3 days. They use am piss, and if they piss finish, you know say that mouth wey sperm for dey come out, you need to dust am, use water wash am before you put am back for that trouser, and the trouser must dey neat. That kind man now, after 3, 4 days, if he bring him body, I go put am for mouth. E no go smell. No be say you go just piss finish now. You go piss finish now, you just see chook am for boxer, you come dey bring am come for my mouth. You wan kill me ni? Sister Vicky, I no understand this thing because today na my live video. I just dey see you say you dey tag Oloriola. You dey, okay, abi you dey follow them? Ah, I no know. Hey, this TikTok na wow. No be small thing una dey do for this app o. No be small thing. Which one come be Oloriola? Kinikan, kinikan, kira, kira. You dey follow them? My sister Vicky, you are welcome. Follow them o. Shey you understand? So woman now, we don too open eye sotey we know wetin dey go on. We know what's up. We know what's up. We know how to dey wash our body. Our body no dey smell. We no get body wey dey smell. And if you are still a woman, You dey outside there, your body dey smell. You no fit open leg. Shame on you. I remember when I dey Africa that time, wey be say if I wan go weave my hair for Ikeja, I wan go fix my nails and eyelashes. If I sit down for their front like this, they open body like this, the thing go just smell come. Aye! All those àwọn ìyá aláta, àwọn sisi Èkó yẹn. Na cloth I go take cover my nose till I go comot for there. Everywhere we dey woz. We grow now. Yes, my sister, we don grow up. Na true talk o, my brother. Everybody don grow up now. We don civilize. Yes, my love. Yes, when we catch you, we also grow in the course of it. Yes. You say, "Omo, you fine, my brother. No be small thing." I dey receive na. Why I no go fine? I dey receive steady. Hey, no be by fine like this o. You fit receive. You fit give woman. You no go stop. You go just rush am ta, ta, ta. You no go tire. You go fit. Good afternoon, my sister. You are welcome. Lucy John. You are welcome, my sister. Good afternoon, everyone. You're welcome. Show us the day. Which day? Who dey laugh so? It is a sensible Solomon. My brother, no be lie now. No be by fine like this o. You fit receive, you wey you be man. I no dey accept call, my brother. I'll call you back, just 1 minute. I go allow una, make una call me. Me, I first talk to my people first. Me, I first talk to my lovely ones. The most important thing be say you fit receive. Oh God, I remember if I go do my hair for Ikeja, na so their toto go dey smell, enter my nose, everywhere go just dirty. And I go do nails, I go do Brazilian, all those Brazilian wey dem dey put rollers, I go do am. My sister, I go wan vomit. Na so dem go dey order rice, elewe, dem go chop that one, order this one, chop that, and toto, their shop big, draw tattoo for their body, and the body dey smell come out. My sister, if you are among them, wey your body still dey smell, your kpeku still dey smell, go and learn how to wash. Go and buy Intimo. Aye, I go buy the thing tomorrow. I go put am, hold am like una go see, use Intimo. Only your pint. If man perceive am, he go wan kill himself. Only your pint. If men perceive am, if you use Intimo wash your toto, you no go lie lie see one odor. You no go lie lie see one odor for your body. If you be person wey dey wear G-string, before you wash your body, you just put the soap. E just be like the thing dey gum. E be like akamu, abi na tabi, wetin dem dey call this thing. You first put am for your hand, roll am, roll am, come use am inside. Wash your intestine, wash your womb, come outside, use water rinse am. That one no dey chop womb. Na soap wey dem take dey wash hair, wey dem write shampoo, wey una take dey wash body, na dey make body dey smell. Go and look for Intimo. I'll buy am tomorrow if I go. If I take my children go school tomorrow, I'll buy am. Use am wash body, abeg. If e dey smell, e no good o. E just be like meat wey don rotty. Na we woman me I dey talk to. Dem men themselves, una piss finish and urinate finish, make una use, make sure say if water no dey, dey carry wiper all the time. Use am dey clean the tips. E no good. E no good. Those kind of woman na we dey call alata for Lagos. I tell you, na you, na you be alata o. My sister, thank you very much. You are very right. I'm right o. You see, 11 people now don turn to 10 people. Where una go? Una go fit share this live video for me. I never see anybody share am. I never even see anybody tap screen. But no wahala, I go soon comot. Make I come dey go now. Since una no wan come, okay, 11. Una no just even wan tap the screen, 12. Abeg, make una share, share, share. Shey you understand? E no good make woman body dey smell. You have to be clean, nice up every time. And some people now dey outside there now, wey be say dem go fresh fine like this. Dem go fresh fine like this. If dem just open cloth for inside your room, my brother, you go flit that room with perfume. You go use am clean everywhere. I get one boyfriend that time when I dey Nigeria. E no go smell. No be say you go just piss finish now. You go piss finish now. You just see chook am for boxer, you come dey bring am come for my mouth. You wan kill me ni? Sister Vicky, I no understand this thing because today na my live video. I just dey see you say you dey tag Oloriola. You dey, okay, abi you dey follow them? Ah, I no know. Hey, this TikTok na wow. No be small thing una dey do for this app o. No be small thing. Which one come be Olori Ola, kinikan, kinikan, kira, kira? You dey follow them? My sister Vicky, you are welcome. Follow them o. Shey you understand? So woman now, we don too open eye, so tey we know wetin dey go on, we know what's up. We know what's up. We know how to dey wash our body. Our body no dey smell. We no get body wey dey smell. And if you are see a woman, you dey outside there, your body dey smell. You no fit open leg. Shame on you. I remember when I dey Africa that time, wey be say if I wan go weave my hair for Ikeja, I wan go fix my nails and eyelashes. If I sit down for their front like this, they open body like this, the thing go just smell come. Aye! All those àwọn ìyá aláta, àwọn sisi Èkó yẹn. Na cloth I go take cover my nose till I go comot for there. Everywhere we dey woz. We grow now. Yes, my sister. We don grow up. Na true talk o, my brother. Everybody don grow up now. We don civilize. Yes, my love. Yes, when we catch you, we also grow in the course of it. Yes. You say, "Omo, you fine, my brother. No be small thing." I dey receive na. Why I no go fine? I dey receive steady. Hey, no be by fine like this o. You fit receive. You fit give woman. You no go stop. You go just rush am ta, ta, ta. You no go tire. You go fit. Good afternoon, my sister. You are welcome. Lucy John. You are welcome, my sister. Good afternoon, everyone. You're welcome. Show us the day. Which day? Who dey laugh so? It is a sensible Solomon. My brother, no be lie now. No be by fine like this so. You fit receive, you wey you be man. I no dey accept call, my brother. I'll call you back, just 1 minute. I go allow una make una call me. Me, I first talk to my people first. Me, I first talk to my lovely ones. The most important thing be say you fit receive. Oh God, I remember if I go do my hair for Ikeja, na so their toto go dey smell, enter my nose, everywhere go just dirty. And I go do nails, I go do Brazilian, all those Brazilian wey dem dey put rollers, I go do am. My sister, I go wan vomit. Na so dem go dey order rice, elewe, dem go chop that one, order this one, chop that one. Toto, their shop big, draw tattoo for their body, and the body dey smell come out. My sister, if you are among them wey your body still dey smell, your ekpeku still dey smell, go and learn how to wash. Go and buy Intimo. Aye, I go buy the thing tomorrow. I go put am, hold am like una go see. Use Intimo. Only your pint. If man perceive am, he go wan kill himself. Only your pint. If men perceive am, if you use Intimo wash your toto, you no go lie lie see one odor. You no go lie lie see one odor for your body. If you be person wey dey wear G-string, before you wash your body, you just put the soap. E just be like the thing dey gum. E be like akamu, abi na tabi, wetin dem dey call this thing. You first put am for your hand, roll am, roll am, come use am inside. Wash your intestine, wash your womb, come outside. Use water rinse am. That one no dey chop womb. Na soap wey dem take dey wash hair, wey dem write shampoo, wey una take dey wash body, na dey make body dey smell. Go and look for Intimo. I'll buy am tomorrow if I go. If I take my children go school tomorrow, I'll buy am. Use am wash body, abeg. If e dey smell, e no good o. E just be like meat wey don rotty. Na we woman me I dey talk to. Dem men themselves, una piss finish and urinate finish, make una use, make sure say if water no dey, dey carry wiper all the time. Use am dey clean the tubes. E no good. E no good. Those kind of woman na we dey call alata for Lagos. I tell you, na you, na you be alata o. My sister, thank you very much. You are very right. I'm right o. You see, 11 people now don turn to 10 people. Where una go? Una go fit share this live video for me. I never see anybody share am. I never even see anybody tap screen. But no wahala, I go soon comot. Make I come dey go now. Since una no wan come, okay, 11. Una no just even wan tap the screen, 12. Abeg, make una share, share, share. Shey you understand? E no good make woman body dey smell. You have to be clean, nice up every time. And some people now dey outside there now, wey be say dem go fresh fine like this. Dem go fresh fine like this. If dem just open cloth for inside your room, my brother, you go flit that room with perfume. You go use am clean everywhere. I get one boyfriend that time when I dey Nigeria. The guy like me. The guy na Calabar. Na him teach me how to make love. The guy na Calabar. That time I dey for Abuja, I dey for Wuse 2 for Abuja, I dey do Etisalat promo that time. That was 1997, 98, 99. 99, 1998. Whether na 1997 or 1998. This guy, he go tell you say, no go there o. Yes na, dem full my area for Lagos. I dey tell you, my brother, if dem comot cloth, only armpit, just comot armpit, dem go carry better breast, carry better nyash, but everywhere go dirty, e go be like ovoko ovoko. E go dey. I say if I go do hair for Lagos, and that girl sabi do nails, sabi do eyelashes, sabi do me. That time dem no dey make up. Na me do this makeup this morning now. That time dem no dey use money dey do makeup. That time you just pancake your face, e don finish. Just do your nails, do your hair. And that girl sabi do everything. If I go there, like if you just sit down for my, I dey like maybe say na im girls wey dem dey learn work for im hand. Na im dey do my hair, my eyelash. If you just sit down, the thing with jeans wey she wear, the thing go just smell come piam. My God, so woman dirty sha. Abeg go sit down, you don still start. Men no dirty. Una wey una dey wear one boxer. Only one boxers for 3 days. Una wey una dey wear one boxers for 3 days nko, una no dirty. So what are you saying? Wetin you dey tell me? Men sef still dey dirty. Good connection. Men still dey dirty. Na so. So now, guys, I have to go. E be like say I don spend 20 minutes. So make I go. Who wan call, make e call now. Make I receive the call, make I comot. Abi o, ask me any question wey you wan ask me, because I dey come tomorrow with my intimo. I wan base on cleaning tomorrow for my TikTok. Base on cleaning. Clean your body. Clean your body wey you be man. Clean your body. Ọ̀rẹ́ mi tún ti padà wá ṣe bó ti lọ tẹ́lẹ̀. Clean your body. Man, clean your body. Woman, clean your body. Yes o. Who wan call, make e call. Say nobody dey call. Make I end the live video now. Yes, men dey dirty, but e no dey smell like woman. That Calabar boy, e dirty, eh? E get mouth odour, e get armpit odour, e get everything odour. Odour full im hand with im keke napep wey dey drive up and down. And I still dey follow am for nyash, because you know why? E teach me work. And the work now, na I sabi today so. Yes. No go play with Calabari o. He go tell you say me na Calabari I dey, I be o. No go play with Calabari o. The other one wey I come still meet for Port Harcourt. Hey, that one na be Odukwe. The boy na, abeg, I no be say I dey insult boys o. No be say I dey insult una, but some boys still dey wey be say their own self still dey their body. Dem no dey clean well. Dem no dey clean well. So my sisters, I dey come tomorrow with everything. We go use am talk. At least make I look the time. E fit be say na night, because before I take dem go school, carry dem come back, night go fit don come. E fit be around that kind 7 or 8, 9. I will make sure say I come live tomorrow. If I no fit come live tomorrow, na till weekend be that one. So I dey go. I need who will work me. I need who will work me. Fine, who go work you now? Which one come be? Why you come dey tell me? Okay, dear, my love. Thanks, Lucy John. Thank you very much. I need you now. I need una hand. Una do me bye bye before I go. Okay, you say una dey here dey wait for me, my brother. I dey come tomorrow. I dey come tomorrow. Before I go even go now sef, I go still do small talk for TikTok about cleaning. Make we dey clean our body. Some women like this, even their husband sef don tire to dey sleep with them. That one go go work, come back in the evening like this, e go open door, the man go wan vomit. I remember when we dey Nigeria that time. Before my friend come for work wey go, e dey work for Ikeja General Hospital. I don buy big stout, I don buy Gouda, I don buy three three for table, I don clean everything. Everywhere don dey. After I finish work, e go come start my own. What are you saying? No be lie now. My love, thank you very much. Na only one person I see wey wave me. I need another person to wave me. Please, guys, wave me. We never go, we dey enjoy the topic. Kiss from Spain. Hey, yeah, thank you very much. God bless you, my love. Kiss from Billy Sarumi. Thank you. Ẹ ṣé gan o, make I still turn am to Yoruba. I no know whether Yoruba people still dey here. Ẹ ṣé gan, mo dúpẹ́ lọ́wọ́ gbogbo ẹ̀yin tẹ́ wò mí léni o, mò ń padà bọ̀ lọ́la. Obìnrin láti máa tọ́jú ara, ìmọ́tótó borí àrùn mọ́lẹ̀. Thank you, bye bye, my love. Everybody don dey thank me, don dey wave me. Thank you, everybody. I'm coming tomorrow. If una no see me tomorrow, una dey where? Okay, if una no see me tomorrow, that is the weekend be that. I'll make sure I go dey come at least once in a week or twice in a week. We go dey talk better better thing, and e get one nice topic wey I wan bring come tomorrow. Abeg, I no wan make TikTok block this account. Anybody wey report this my video, whether na tomorrow or na Friday, I go fit do, or Saturday, I no know. Anybody wey report the video, the person, I go use this my two breast, I go use am take curse the person. We understand Yoruba. Okay, Sisi, you too fine. Thank you very much, my lovely brother. God bless you. Bye.